Lamsogo haino hai Tiprasa TV channel o. Thangnai koyek din swkang social media o belai kheno viral wngkha Isha Debbarma bwkha hamya, 2.5 bosorni cherai bwkha hamya hinwi nugwi khwnawi khoroknwi khoroktham bukhuksong thansa wngwi yak baksa motha swnamwi bazar bazar hati hati thangwi rang thumlaimani. Isha Debbarmano langma rinai, Isha Debbarmani operation khlai thani o chubanai hinwi bukhukjwksong chubamani, hati hati thangwi rang thumlaimani o bukhukjwksong. Tini o bukhukjwksong sak baithang Isha Debbarma bai malaiwi Isha Debbarmano je thumani, hati hati je rang thumani amono yaphalaikha bukhukjwksong. Borok tamo hinwi kok kwcharkha tei Isha Debbarmani bini masong tamo hinwi hambai yapharkha o bukhukjwksongno tei chubanai rokno. Isha Debbarmani kami wngkha Marahadu Hatimara, 24 Ramchandra Ghat constituency bai khopjak Padmabil RD block ni bising. Tini norok tamni bagwi chwngno ringmani? Tini chwng iko Isha dong hamu. Iko yong bwsa Isha no, mane chwng iko kisa sa bazar rogo mane rang rok thummani no chwng tini yapharna bagwi phaikha ta. O, norok bo bo bazar rogo thangkha? Chwng iko puila o hwnkhe Poddobil o, tarpore Sonkhla bazar, tarpore Ampra bazar. Chwng bazar tinta no. O Isha Debbarma le tamo wng? Bini sori hamya, o bwkha hamya ni thumlaimani ta. Bini sak hamya, bono chubana hinwi thumlaimani. Bini treatment ni bagwi. Bini. Tei norok tini bono chubana hinwi phailaikha. Mo, mane bono tini yaphar swnai ta. Bini thai mo kami le biro? Mo kami hwnkhe Hatimara. Norok je bazar bazar rogo rohormani, a rohornai rokno tam kok kwcharnai? Bazaro phalnai bo rohorkha tei painai bo rohorkha. Aborokno belai kheno hambai ribo si ribaiya. Borok moswkha Isha Debbarmano chubai tongma bagwi. Koita bazar norok thumkha? Tinta. Bo tam tam bazar? Poddobil tei Sonkhla, Ampra. Hwnkhe tei tarpore tongo chini Daibal, iko yango chini Daibal bo tongo. Bobo chwngno belai kheno support khai tongo tei chubawi bo tongo. Gari mane 200 nangthani 100, 100 nangthani 50, ati khe bo chwngno mane twiwi chuba kha ta. Bini bumung tamo? Bini bumung hwnkhe Kirit Debbarma. Nini mung khe? Ani mung Mitirani Debbarma. Ore hi hi ong nung hari do ham phai di yo. Ham phai di. Isha Debbarmani nwng tam kwlai? Ang da? Ang bini buma. Oh. Bo tam wngmani emne? Iko bo khai sori hamya ta bwkha hamya ni bagwi bono tak operation khaina nang ta. Operation khe bo date o khlainai? Oko 29 tarikh o operation date ta. Bo jaga, bo jaga thang? Manipur o. Manipur. Manipur o thalaina bagwi norok tabuk lukurok thani chubachu nango. Tei o je chini bukhukjwksong borok norokno chubaui riphaikha. Hati hati o thumui borokno tam kok kwcharnai nwng? Ang borokno oko ani baisongno belai kheno ang hambai rwna muchungo, borok chini bagwi oko oi oko hati hati khangwi chwngno chuba phaima bagwi ang belai belai khe borokno hambai ma rwo, pai phlaiya hambai ma rwo. Tei o hati hati o chubanai borokno le tam kok kwcharnai nwng? Borokno bo ang atwino hambai ma rwi tabuk chini bagwi hati hati rogo oko chubama bagwi chwngno belai khe hambai ma rwo. Nini para khe? Ani para khe Hatimara. Nini sinimung? Ani bumung khe Rina. Nini bwsani bumung khe? PUG. Hambai. Chwng to khnakha je nwng Isha Debbarmani je rang thumnai bukhukjwksongno belaino chubakha. Nwng tamno uansugwi borokno aswk chubakha? Hwnkhe ang bo bini sori hamya nugwi Isha Debbarmano. Isha Debbarmano ang ma chuba kha ta. Oh, maya nangwi, maya nangwi. Rang rimaya phano. Rang rimaya phano iko. Gari bai phano, gari bai phano o ma chuba kha ta. Bukhukjwksongno. Nini mung khai? Kirit.